Mae gan awdurdodau lleol ynghyd â'r 4 consortiwm rhanbarthol rôl i gynorthwyo ysgolion i wella. Mae'r consortia yn canolbwyntio'n gynyddol ar gynorthwyo ysgolion i ddeall diwygio'r cwricwlwm. Mae pob rhanbarth wedi cynllunio ffordd o gynorthwyo ysgolion a nodi cryfderau a meysydd i'w datblygu. Ond, gan ei bod yn canolbwyntio'n helaeth ar gynorthwyo ysgolion i ddatblygu llythrennedd a rifedd disgyblion, mae cymorth i ddatblygu cymhwysedd digidol disgyblion yn gymharol wan. Mae adnodd cenedlaethol newydd i gefnogi gwerthuso a gwella ysgolion yn cael ei ddatblygu. Er y bu ychydig o welliant yn effeithiolrwydd y prosesau hunanwerthuso a gwella mewn ysgolion cynradd rhwng 2010 a 2017, nid yw ysgolion uwchradd wedi symud ymlaen mewn gwirionedd. Bydd yr adnodd newydd yn helpu ysgolion i sicrhau gwerthuso a gwelliant effeithiol sydd a ffocws cyson ar gyflawni safonau a'r lles gorau ar gyfer yr holl ddisgyblion, yn broses barhaus sydd wedi gwreiddio newylliant yr ysgol, wedi gysylltu'n agos a datblygiad proffesiynol, yn cynnwys yr holl staff ac yn onest. Mae ysgolion yn gweithio mewn gwahanol ffyrdd i gyflwyno addysg erbyn hyn. Mae ad-drefnu wedi cynyddu yn ddiweddar ac wedi arwain at lawer o hanesion llwyddiant. Pan fydd ad-drefnu yn gweithio'n dda, mae arweinwyr ysgol yn rhan o hyn ymhell cyn gwneud newidiadau, mwyn iddynt allu datblygu gweledigaeth ar y cyd a sicrhau na therfyr ar ddysgu disgyblion. Mae ysgolion ffederal ac ysgolion pob oed yn dod yn fwy cyffredin ledled Cymru. Mewn ffederasiynau mae gweledigaeth glir gan gyrff llywodraethol, uwch-arweinwyr ac awdurdodau lleol yn hanfodol ar gyfer llwyddiant. Bydd newid yn dod hefyd yn sgil Cymraeg 2050 a bydd gan ysgolion cyfrwng Cymraeg a chyfrwng Saesneg rôl ganolog mewn cyflawni targed y llywodraeth i gael miliwn o siaradwyr Cymraeg.